Huriani tuhatta nunga sahat kita tu minggu palimahon dung haroroni tu di Porbadia las di minggu sadari omma ima pesta puncak jubileum ni HKBP 125 tahun. Jadi tabereng ma acarata huria nahina holongan ni Kristus selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Nunga sahat tita tu pesta puncak jubileum 125 tahun jeding HKBP namar temahon hamudo surat ni Kristus tabongoti ma parminggota sadarion huhut marningot jalam makamulatehon padonganion ni debata nasomar pasohotan di perdalanan ni ulo jeding di HKBP naung dibuka siat tahun 1810 sia tapa husor-husor mari bagasa rohat tabe huhut tahangoluhon paboa surat ni Kristus dohita naik kumabua berita na ulitu sadok natinopa atong tapuka mamasuk mari demahita sian buku Ede 565 ayat sada 1 ayat 3. hite-hite goarni di bata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tod di parbadia, na tumo palangi dohot tanoon, amen.
Lehet nai di atas ni akadolok, akapat ni parbarita nauli, napatubegehon hadameon, namamaritahon barita nauli, napatubegehon hatuaon, namadok tu Sion, debatado bakit raja, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan Yesus Kristus, hodo nama nobus portibion, marhite mudar munabadiai, di hodo torop halak, asa pasidohot mamaritahon haluaon napinatupami di hami, asi maroham, lehon mahiras ni roha di hami, laho marbarita nauli, saya jari hami makasurukon parsuron mi, sianak ka odeng di portibion, urupi hami, asa sa ito tongra di mga lehon nasa gugunami, tuhararat ni harajon mi. Amen. Maridehita, siya nomor 110 ayat 1 ayat 4. Tatangihon ma patik ni debata natar surat di 2 Timotius 4 ayat 2. Jamitahon hatai hajong jokkon ditiki naune nang naso une pisang paingot apoy marhite-hite nasalabas ni roha dohot pamudayon. Ido sahatna atong rap mangidugugo mahita tu debata laho mangulahon nahobar tu padik nai, ale Tuhan debata, saya pergugui mahami, mangulahon nahobar tu padik mi. Amin. Mari dehita sian buku de 516 ayat 1 ayat 2. Oh
atau potima dosatta tua dopan ni dewata martang yang mahita ali Jehovah dewata amanami para siroha na sumurung dilehon hodo sodang mi patiru hodalan nami Tuhan uluan jala dihalomohon rohamdo asatuk sadok namar hosa mian di bagasan sodang hatiuron nasian ho narodo hami noaing tuadopanmu manopoti dosa nami jumot jutad do hami mauhom di bagasan hahulumon nami dang huukap hami pikiran ng rohanami majako sodang hatiuron nasian ho ditugu-tugu hodo hami marhite ragam ni pangajarionmu dipakulingi hodo hami marhite-hite hatam natar surat di buku nabadiai nang marhite pangajarion dohot jamita na pinasaha niya ka na posom alay jot paula sa hutangihon hami akka pangajarion nang jamitai hurang doringgas nami mangguruhon jala pahusor-husor hatami di ngulu nami namabain hami sa imian dihahulomon disuruh hodo ganup hala naung majalo sodang mi gabi sitid dangim laho mamaritahon barita nauli tusadok na tinoppa alay jot do hulaw si hami parsuron mi da ikompar sinodang manian ngulu nami tadda ninaung hujalo hami jalahu hangulon hami sodang mi hurajumi hami jalahu topoti hami do dang sian nasa gugu nami papatarhon sodang mi marhite pangalahon nami siganupari di halomohon rohamdo asalam martaba akana porsea jalan na pinaluan ni holong mi alani i disuruh hodo sadok huriam di portibion patupahon ragam niulaon marberitan nauli asalam torop akana porsea asima roham di huriam jalan marpamuati maroham di hami ala jot hulau si hami parsuron mi palabas maroham midahagaleon ni huriami molosipata gumadagan hulehon hami roha nang pikiran nami para dihon akka ulaun seremonial sabing hape lupa hami diakka dongan na makasih holi sinodang mi doho na makalunguton pangurupion amin. Tatangihon ma baga-baga ni debata taringot Tuhan dosata songon sitong nina mangoluau ninna Tuhan Jehovah tung na solomodo rohakku midahamatian ni halak parjahati so ikon midahamulat ni parjahati tumadikod dalan nai nian asa mangolu ibana hasangapon ma di debata na digijang amin. Maredde hita sen buku ede nomor 730 ayat sada. Oh
mangihon ma hatani debata turpuk di hari Minggu sadarion imana tersurat di Evangelium ni si Markus 10 ayat 14 satu ayat 10 lalu tajahama marsika soring. Dungi muse ujuhudul nasida mangan di pataridahon madirina tu na 10 sadai di pisang ma ganggu dohot jogal de rohana sida ala soporsia nasida diak kanong marnida ibana naung hehe sian namate. Na porsea jala tardidi dapotan haluaon alaina soporsiai hona uhum do. Joputon nasida do akka ulok jalanang diinum rasun hamatean dang pola mahua nasida apehon nasida matanganna tuak kana marsahit gabe malum ma hilalaon na ido sahatna martua do akkana tumangihon hatani debata jalana peopsa. Amin. Marede hita sian buku edde 650 lalu ayat 1 ayat 2. Songon nahin na tidakon nirong ata sa haporsyaon di sadok portibion rap mahitamadok au porsea di debata Jehovah ido ama parguguna suhatu dosan natu mapalangit do tanong au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria nagabigabian si Anton di Parbadia andorang suhabubuan ido tu hatta na tumaon na bernit di pahuman ni Silatus nama terpajal do imana di hau pinarsilang na tuat tu banotoru dung ditanom na mulak mengulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lahun tu siamun di debata Jehovah amanai parbuko na suhatu dosani di sibay bana pay memulak sukutanoon manghumi halak na mangulu dohat namate au porsea di don di Parbadia jalanong sada huria na badia huria tempan halak Kristen akka na badia doh dia sendusa doh dia tay naman do mulak mangulu sugut daging halak na umate doh dia ruan na sarasuda. Amin. Tabigema korsian espehani huriatta
tabigema ting-ting ni huriata. Tinting namasa dihuriata di Minggon Ima tanggal 30 Juni 2024. Padjolo nanaing marbagas tinting paduahon naing manjalo pasu-pasu pabagason ma Laurentius Panggabean anak ni amang saud marulitua Panggabean nahinan tubuh ni inang Purnama Beruhuta Gaul ruasnya HKBP Cibubur, Resort Cibubur, Sian Huta, Jalan Pembangunan RT 002 RW 006, Kecamatan Ciracas, Wek Onom, Dohot Oroana, Astrifo Megawati Boru Saragi, Boruni Amang Yohanes Saragi, Tubuni Inang Yulinda Boru Pardede, Ruasni Pok Immanuel Kopassus, Sian Huta, Jalan Lapangan Tembak RT 04 RW 10 Kecamatan Ciracas. Pamasumasuhon di Patu Pak hari Sabtu tanggal 6 Juli 2024 di HKBP Cibubur Resort Cibubur masuk pukul 8 WIB. Paduahon Pesta Puncak Jubileum 125 tahun Sending HKBP. Sadarion Minggu 30 Juni 2024 Ima Pesta Puncak Jubileum 125 tahun Sending HKBP Patu Pak Otado Parmingguan Songona Somal pukul 7 pukul 10 dohot pukul 10 alwib Laos Tapatu Pado Papungutupak di bagasan amplop di Tolu Hali Parmingguan Jala di Pasahatma di Jolo ni pintu gereja. Patuluhon Parguru Malua tahun ajaran 2023-2024. Hari Jumat 28 Juni 2024 nasalpu nunga di Patu Pahuria ujian remedial Parguru Malua maringanan di konsistori masuk pukul 15 WIB nani uluhan ni panditata. Hari Sabtu sahat Minggu 29 Juni 2024 Borhaddo Yana Kota Parguru Malua Patu Pahon Retreat tu Puncak Bogor Borhat Sian Gereja pukul 6 WIB na nidohotan ni sude panditata. Jadwal ni Parguru Malua tahun ajaran 2023-2024. JR persiapan maka tidak konha persiapan di Patupa di hari Sabtu tanggal 6 Juli 2024 masuk pukul 15 WIB di gereja. Maka tidak konha persiaun di Patupa di hari Minggu tanggal 7 Juli 2024 di Parmingguan pukul 10 WIB. Pak Opaton Partangyangan Wek hari Selasa 2 Juli 2024 Patupa Oni Huriado Partangyangan Wek Sada Samhat Rodi Wek 12 di gereja dohot live streaming masuk pukul 10 siawib naman jabui imaruas Wek opat. Palimahon Dewan Diakonia Seksi Sosial tabuan ma detang yang tak akar ruas ni huria na di bagasan parsahiton songonang tersurat di ting-ting ta. Pak Onompon Panitia tahun okumene inklusif Pesta Gotilon Hari Ulang Tahun HKBP Cibubur 45 tahun 2024 di Pasahat Matu akas seksi-seksi panitia laho Patu Pahon rapot aka goar nang pasahaton donasi spontanitas panitia tahun okumene inklusif Pesta Gotilon Hari Ulang Tahun HKBP Cibubur pa 45 tahun 2024 dohot partisipasi persembahan kasih panitia Pesta Gotilon Hari Ulang Tahun HKBP Cibubur pa 45 tahun dohot tahun okumene inklusif 2024 boima tajaha
di ting-ting-ta. Papituhon boa-boa hombartu program kerja Nihuria tahun 2024 marhite tintingon dipangido pinangido tusude ruas Nihuria asa tapasahat bema pelian tahun tuhuria manang tusin tuawek nabe nomor rekening Bank BCA onom 280 sia pitu opat sada atas nama HKBP Resort Cibubur. Adong soti di Wartata mulai di amang anggota sekretaris lansia sudah cross check. Ima nomor 5 di Wartata 5 Dewan Konyonya Punguan Lansia. Sermon Punguan Lansia di Patupa Ganup hari Selasa masuk pukul 10 WIB. Untuk Selasa ini di Amang Inang Punguan Lansia kita hanya full sermon ya. Kita senam lansia, senam sehat kembali kita laksanakan tanggal 8 Juli. Jadi kita lakukan senam sehat, senam santai Punguan Lansia sekali 2 minggu. Sungguh matinting di hita, Tuhan Yesus memberkati. Tabegema edde pujian sian kor wik sada diudutian non kor wik onom.
Marede mahita sian buku edde nomor 510 ayat sada dohot udutna laos tapasahat ma piliata pilihan sada A dohot pilihan sada B. Dameni debata na sumuruk sia saluhu na roha. Ima mangaramoti ate-ate roho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai.
Amin. Hamuna kadonga saha porsiaon, hatani tu hata, turpuk jamita, sipa husor-husoron ni rohata, di mingguta sadarion, minggu palimahon, dung trinitatis, imana tersurat di buku 2 Korintus 3, mamuka maisian ayat 2, sahatu ayat onom. 2 Korintus 3 ayat 2 sahatu onom, tapai hutihu ma di bagasar rohat tadi. Hamudo surat nami, nauk sinuratto tu bagasar rohanami, natinadda jalana jinahani saluhu jolma. Ai tadado hamu surat ni Kristus, nahu paturehami, sinurat sodoho tinta, marhite siatoddi ni debata na mangoluiro, dada tu panurata batu, alai di panurata daging ima ate-ate. Pos dorohanami, taringo tu situ debata, marhite-hite Kristus. Dada tahu hami siat diri nami, anggotung mamikiri agiaha, siat diri nami, sadok siat debataro hatauon nami. Ibanado patau hokami, gade parhalado di padan naibaru, na marhite sia todi, dada marhite sia surat, ai nama bunuh do surat, todido pangoluhon, ido sahakna, hamuna kadonga saha porsiaon, hita hurian itu hatta narak marpungu di mingguta sadarion. Ditotopo pucuk pimpinan ni huriata HKBP do. Sadarion ima pesta puncak perayaan jubileum 125 tahun Sedding HKBP. Sahat tunuaing 125 tahun ma naung marsedding HKBP. Marsedding na marlapatan menginjili, memberitakan firman Tuhan. Para ratto barita haluaoni. Lau mangoloi parsuruon ni debatana jolo. Tuak kasisian na namadok. Lau mahamutulia portibion. Podai hamuma saluhu bangso. Nian jauh-jauh sebelum Sedding HKBP, nunga adong bada Sedding, na mangula di tonga-tonga ni hita halak Batak, ima na ginoaran Sending Barmen, ima na hinobasan niyaka padita siya luar negeri. Alay mamuka siya tanggal 2 November 1200 hita halak Batak ma na mangulaho Sedding HKBP ima na ginoaran Sending HKBP. Sahat tunuaing nunga godang na ulinadenggan na niulahon ni Sedding HKBP para ratto barita ni tuhatta tuaka pelosok tu Pulau Enggano tu Pulau Rupat dohot tuaka daerah terpencil. Sahat tunuaing nunga berkembang HKBP torop nang ruasna sahat tu Asia Tenggara. Hamuna kadonga saha porsiaon nuaing di pesta homma pesta puncakon di pematang siantar sadarion. Laos di pesta puncaki pabor haton ni HKBP masonari 12 halak padita HKBP gade misionaris songo sinomen senajulu
narosia jerma tutano Batak songonima sonari paborhaton ni HKBP 12 halak padita HKBP gade misionaris tu 12 daerah pedalaman di Afrika. Jadi akamanginang sahat tunuang bidang gopeha holomon di pedalaman Afrika. Jadi tusima paborhaton ni HKBP 12 halak nagabi misionaris nasida manon papungu-pungu hojolma sada 2 halak asarong gabe halak Kristen dia ka daerah pelayanan nasida rikot perlu tanya konot tanasida sehat mangulaulaon na jala mardala dohok denggan dan boy mula nasida sebelum adong 5 tahun. Bayak kok kamu hati akamanginang. Jadi hiaro hubere ngaka tentara naborhat. Contohnya tu Ambon, tu Papua Nugini, tu dia dol pede banai. Baina matangis ni keluarga paborhat tu nate. HP hola 10 bulan do. Ol 5 tahun dan boy pajupang dohok keluarga. Dan boy mulak. Sementara di Afrika pindah HP. Nagudang anak kabinatang buas setiap kamanginang. Ba memang pulik ko pejagaon na manolak nasida dohota kanasing. Jadi akamanginang ba dipangido di siatar pesta puncakon alay dipangido dohot kita sudah manangyakon nasida. Molo tadok nakin papungudana hita tupak 7 belium sedingi asadong go biaya nasida. Jadi hita mama syatusan akamanginang. Molo di Sumatera, oke-oke go durung-durung, olo do 2.750 rupiah. Jadi memang hitana di Jawaon, hitana di Jakarta do diharap pemolado ngakasih gue songonon. Jadi ayang gue itu bapak linggo 300 rupiah, pelean ate. Jadi batung apala dipangido, manangyakon, dohok manopahi, habobor hakni 12 halap. Padita ni HKBP gabe misionaris tu pedalaman Afrika apalagi bagasatikion. Hamuna kadonga saha persiaon domu tu penginjilani do nuaing na naik patorangon ni turpuk daot tu hitam. Jadi na jolo si Paulus mana parjolo sahali marseding tu pedalaman ni huta Korintus. Apostel Paulus manajolo mabuka luat Korintus para ratto barita ni Tuhani. Apostel Paulus manajolo papungu-pungu jolma sada 2 halak asadong gabi halak Kristen di luat Korintus. Tutudang lelek si Paulus di Korintus. Hola 10 bulan do ibana di Korintus. Ala tongod di bagasa pangalileo do pe Apostel Paulus. Hato bo ditinggal ho si Paulus lua Korintus borhati bana tu Efesus. Dung lelek si Paulus di Efesus sarbarita di Korintus tarlobisi anak kaparpuda haliluon na mamohopi rohani ruas ni huria Korintus na saotiki madok daksitok si Paulus apostel parhalado ula-ula ni debata iba na sa diri do manocotot dirina mangalului sangap doho pangomoan marhitia kaparjami tauna ninna nasida ia didok nasida pedaksitok si Paulus ula-ula apostel parhalado ni tuhata adong 2 lasana na parjolo sahali di boto pangisi ni lua Korintus do kekejaman ni si Paulus mangalele halak Kristen mabunuh halak Kristen hati hai adorak so Kristen do pe si Paulus bingung nasida ragu nasida daksitok si Pauluson apostel suruhan ni debata ina makejamma naguda ngakala Kristen di pamate si Paulus naguda ngakala Kristen dibunuh ibana alanina parjolo sahali ragu sang si pangisi ni lua Korintus di hapar halado ni si Paulus
Napadua ho ragu pangisi ni lua Korintus di ha apostelon ni apostel Paulus ninna satabi danga pala malosi Pauluson marjamita alani diraguhon ragu pangisi ni Korintus dak sitong si Paulus apostel ni debata nyadi jolo di turpuhona kamanginang ngagodak surat ngagodak kata na pinasahat niya kapenginjil nasing lao mangalusi keragu-raguan ni huria Korintusi alai sahat tutur puktaon mangido mapangisi ni Korintus aha masurat dia mabukti asia dia majahaon nami nasitong tohoho apostel ni Tuhani imanuaeng nanaeng alusan ni si Paulus marhite turpukta sarero. Jadi akamanginang ngagodak pembelaan diri ngasitong di pabua si Paulus taringo tu dirina naso ibana sadiri manocoto dirina gabe apostel alai sahat tunuang say torus doragu huria Korintus di apostelon ni si Paulus na parpudi di pangido lua Korintus ma surat bukti patuduhon pabuahon nasitong ibana apostel ni Kristus alayalus ni si Paulus na parjolo hamudo surat ni Kristus ninna si Paulus tupangisi ni huta Korintus nanaeng dohonon ni si Paulus hamudo sitidangiku hamudo bukti nyata ay berkembang gohuria Korintus ima patuduhon nasi tongau apostel parhalado na pinili ni debata nunga jongjok kuria di Korintus nunga godak kalak Kristen akaom managabe surat akaom managabe sitidangi bahwasanya tohoau na pinili ni debata ido na naing dohonon ni si Paulus marhite turpukta di bagasatikion dang riko dak perlu ijazah di si Paulus dang riko dak perlu surat maka tidakon sitok si Paulus apostel Paulus dada nasinurat doho tinta ha apostelon ni si Paulus alai todini Tuhanido na manuraton manuaton pabua sitong ibana naposo ula-ula ni debata alani surat ni Kristusido huria Korintus naing marhite huria Korintus tadaibana ula-ula na pinili ni debata odo na parjolo sahalia kamanginang nanaing dohonon ni turpuhot tuhita jadi apostel Paulus madok sudedo hita sitidang ni Kristus sudedo hita ula-ula ni tuhata sudedo hita kaparjamita taloas mangolutaon, taloas madiritaon, manang di dia hita maringanan, manang di dia hita mulaulaon, taloas mangolutaon, jahaon ni halak, pabua si tonggo hita halak Kristen, pabua si tonggo hita ula-ula ni tuhata. Jadi sudedo hita ula-ula ni tuhata. Tabay mangolutaon, gabe surat si jahaon niya kanahumaliang bahwasanya si tong toho hitaon si hutot tuhata di pangido tuhita dak pola saiko surat bukti pabuahon nahalak Kristen si tidang ini Kristus sita alai marhitia kapangalaka parange pakatayotama naeng boy jahaon ni halak si tong ibana si hutot tuhata ido na parjulo sahali nani igil ya apostel Paulus tu huria Korintus molo di doksik Paulus hamudo surat ni Kristus naeng marhite hamu marsangap marmulia goari Tuhan Yesus dilia portibion na padua hod ayat 5 dohot onom di doksi Paulus dada tau hami siad diri nami sadok siad debatado na naeng dohonon ni si Paulus dang nahami sadiri manocotto diri nami gabe ula-ula gabe apostel parhalado ni Tuhani alai Tuhanido na patauhok kami Tuhanido na manakup si Paulus di tiki pardalanan laut tu Damaskus ditakup Tuhani bana gabe ula-ula
gabe alat ni Tuhani. Di sido ibana bertobat, di sido ibana sadar, nunga salah ibana HP na mangalili mabunuh halak Kristeni. Alani gabe ula-ula apostel ni dewata ibana, si hutto tuhata ibana, gabe parbarita nauli ibana. Dang na isot-sotot diri na ibana, dang na ibana sa diri mabain ibana gabe parhalado. Alay Tuhanido patauhon ibana, Tuhanido manakup ibana, mamilit ibana, gabe ula ni dewata. Ala Tuhanido na mamili manakup ibana. Ala ni sudia kaparjami taonna, sudia kaulaonna, dang na patujolo diri na ibana, dang na diri na naik sipa buah-buahna. Alai Tuhanido na naik katidak kononna, Tuhanido na naik barita hononna, sahat tu lihat portibion. Hamuna kadongan nuang dia mana naik dohonon iturpuhot tu hita. Parjulu sahali hita do apostol Paulus na parjului. Hita do nuang dipilih Yesus, dipilih Tuhata, gabi ula-ulana di tonga-tonga ni portibion. Tohodo memang pardusa hiado si Paulus. Tohodo memang silili halak Kristen hiado si Paulus. Gudak halak Kristen dibunibana. Songonido hita. Halak pardusa godang go hita saluna. Alay ditakup dipilih Tuhani hita gabi ula-ulana. Molobor HP si Paulus tuluat Korintus na mangulaho parsuruonido ibana. Alani naik songoni mahita. Sudedo hitaon ula-ula ni Tuhata. Sudedo hitaon akaparjamita. Dakola sial langgatanon na marjamita. Alay dipangido Tuhata. Ikong gabi jamita hita. Manang dia hita mula-ulaon. Manang ahulaut ta segano pare. Manang namar 3-3 pe hita. Ikot tadasya per 3-3 utai. Na makatidakon guari Tuhata do hita. Manang na di kantor pe hita mula-ulaon. Ikot tadasya na kaulaut ta sigano pare. Akajamita apostel ula-ula ni Tuhata do hita. Marhita kay ngana doho akaulaut ta sigano pare. Naik tadahita si puji si huto Tuhata. Alanya kamanginang sudero hitaon ula-ula perpanjangan ni tangan itu Tuhata. Borhak mahita. Lau pararaton maka tidak kongguari Tuhani sahat tujungi portibion. Jumulu siap tonga-tongani keluargata. Dakola si Paulus dipilih Tuhani. Alai hitape dipilih Tuhanido gabi ula-ulana. Gabi alat ni Tuhata. Borhatita songo karadio ni apostol Paulus. Tutu mangadopi arsak parukilon. Mangadopi aka si pikiran naborak do apostol Paulus. Hira di sude ingana penginjilan do say honan na honalili apostol Paulus. Mana tu dia law apostol Paulus pasti menghadapi masalah tantangan. Hitape pasti menghadapi tantangan masalah molo taulahon parsuruan nasahat hita. Alai nak pegodang masalah tantangani unang madiar hita borhat para rato barita haluaon nasihat Tuhata. Gudang go tantangan masalah siadupannya 12 halak misionaris na nang borhat tu Afrika. Adang ibigin na sila do pehata Jesus. Dakya do pe pangisini luati martangyang. Alay ko si 12 halahoma mangajari na sida dia ka daerah ingana pangulaon na sida. Totu godang gua ka masalah. Iparsajari na sida di godang ka tantangan. Godang ka arsak parukilon na naik siadupan na sida tu di Afrika. Alay tung di bagasa tangyang go na sida. Borhak mangulahon-ulaw ni. Posrohan nasida manang gudak pe masalah tantangan ramotan donganan itu hanido nasida songoni mahita gudak tantangan ayat cugari ringkasa daina latihan kur tugari jauh bapinoma ulu do amatai keberatan ay saya dia do patak soholak koron no bagian tantangan dia tak kamangina saya holan negari jai do ho manyan bulusma buat purumambot tugari jai aong go namad dohi lapatan na gudang masalah, gudak tantangan,
si adopata di nama maritaho barita haluaon itu. Alai nanang dohonon itur pohon. Unang mundur hita, unak talu hita. Sai na patupaon itu hanido akan naulina denggan. Sai na ramotan itu hanido hita. Dia ka masalah tantangan natadopi. Napadua homolobor hak pehita maka tidakon barita haluaon nasihat tuhata. Dang dirita na naik si pabuawota. Alai barita ni tuhata na mamilit titaido. Apostol Paulus peido na niulana. Dak hajagon si Paulus di pabuah-buah ibana. Alai hajagon ni Tuhanido di utama honibana di pabuah ibana di sudia kaingana pangulaona. Tuhanido di patujolo ibana di sudia ka pemberitaan di sudia kaulaona. Dang dirina, dak kehebatanna, dak kasangaponna. Alai hasangapon ni Tuhanido. Naik songoni mahita. Molobor hatita mamarita ho barita ni Tuhani. Molo gabi aka saksi-saksi Kristus ita. Molo gabi sitidang ini Kristus ita. Goari Kristusido na naik patujulota, na naik pabuauta sahat tulia portibion. Dang dirita, dang hamorauta, dak kasangapota na naik pabuauta tua kahalak. Alai goari Kristusido. Tabuan magwari Kristusi. Tutumang ado piarsak paru kilo kita. Mabuan guari Kristus. Ala memang dang lomorohani portibion. Mabigi Kristus. Ala unang mabiar kita. Torus kita manahan. Torus kita bertahan. Lau pararato barita ni Tuhata. Say na dong anakku dohamu. Rasi rasa roa jalihas yang anon. Nina Tuhata. Ido hata ni Tuhan tua kasisian. Lau sido hata ni Tuhan. Nak tuhita. Huriana di bagasa tikion. Di pasu-pasu. Di ramoti Tuhani mahita. Di sudia kaulaun. Di sudia kapardalanan ningoluta. Amin martang yang mahita. Ali Tuhan debata amanami na marhabangsa di Banua Gijang. Mauliate puji-pujian di sobaho rohanami Tuhan. Nunga dipakulingi rohami Tuhan. Marhiti hatam na pinasahan ni Apostol Paulus. Jalaido tuhakura jumihami. Hatam tuhami huriam di bagasa minggu nami sadarion. Marhite hatami Tuhan nunga dipakulingi. Nunga dipaingot tohami. Hamido Tuhan akasurami. Hamido Tuhan bukti bahwa betul-betul ho mamilik majauhan. Alani Tuhan dinanaing borhatami maka tidak kongguarmi sahat lihat ujung lihat portibion pargogoi urupi dongane hami Tuhan asa toktong di bagasa kai paso di bagasa las nirohahani manguluya kapar suromo Tuhan suak songoni ma Tuhan nak tua katikinaneng ro toktong ko pesihol rohanami toktong matuha pakulingi ngolunami asa hatamina gadi hadda ngabataba di ngolunami asa nang manibil hamis ya dalam munasitongi ale Tuhan debata manami na marhabangsa di Banua Gijang di parmingguan nami sadari Tuhaku wa kami tu adopamu akka pardalanan ni ngolunami dohot keluarga nami asiro hap Tuhan iring-iring togu-togu pardalanan ni keluarga nami be padawa karsak padawa batabat padahal parsahito siya tonga-tonga ni keluarga nami. Tabay ma Tuhan, akapasu-pasu, akasilas ni roha di tonga-tonga ni keluarga nami. Asa toktong las roha nami mamujiho. Doho mangulaw-law na pinasahap di tonga-tonga ni keluarga nami. Nangakayanakon, akapahopu pe Tuhan. Naog pinalumeho mo di tonga-tonga ni keluarga nami. Manang di dia na sida maringanan. Nadaw manang najonok siya kami. Ramoti na sida saluna. Tabaya kapasu-pasu silas ni rohai di nasida. Asanggia marhite siya ni Tuhan. Lam di tada nasida asido tolong. Atong ho matuhad dongan nami. Mia maringana di tonga-tonga ni akabagas nami. Bay na akabagas nami. Tuha bagas silas ni roha di hami. Lumobi mamujiho. Juluani hami Tuhan. Dia kadalan na naik si dalam nami. Dia kaulaw na naik si ulaw nami. Doho dia kapikiran na naik si pikiran nami. Unang loasami Tuhan mangalaka somar donga dohoto. Dongani hami Tuhan. Asa tiur ngolu-ngolu nami. Suak songoni ma Tuhan. Nang di tikting. Warta na hutangi ho kami di minggu nami sadarion. Huwag kami tu adopamu. Tarlobi ma Tuhan. Anak dohok boru ni huriam. Dinanaing mamuka pardonga saripeon tua katik kinanaing ro.
si Leorensius Panggabean, dohot Astripo Megawati Boru Saragi, asirohap Tuhan disaka rencana ni anak dohot boru ni huriami, sai patulus mai Tuhan, pasu-pasu manasida, diari Nabi Nuhul lasida, pakai huriam na meti, parhitiamu mangapeho pasu-pasu nasyakoi, tu anak dohok boru ni huriam, asa gade ripe na tarpasu-pasu, ripe na berbahagia, marlas ni roha nasida, nak tua katikin anengro, nak tua katikin anengro, tabaya kasilas ni roha di nasida, asanggia marhitesian itu halam di tada nasida asidohot tolong, suak songoni ma Tuhan, nang di minggu nami sadarion, huingetami Tuhan, di napinatupan ni huriam, pesta puncak jubileum, 125 tahun seding HKBP natongon wang dirayahod di pematak siantar asirohap Tuhan jong-jong iulauni pada waka ulauni siboli semolo tungadong nanang manggugay ulauni asanggia sonak so haribu-ribu aku riam marlas ni roha maka muliatehon gajang ni umur seding na pinasaha muri tonga-tonga ni HKBP laos songonima Tuhan 12 halak padita na naik pabor haton ni HKBP gadi misionaris manginjili tu pedalaman ni Afrika asirohap Tuhan satu tangamu madang doktor dinasida ramoti nasida pada wakabataba pada Tuhan akan nasuhina lomoh ni rohana asa di bagasa kaipason di bagasa las ni rohana sida mangulak kaulauna na pinasaha mutu nasida suak songoni ma Tuhan nang di minggu nami sadarion dia kaya nakon nami par guru malua ni huriam HKBP Cibuburon natongon wang di pardalanan madohoti retreat di Bogor asiro hap Tuhan ramoti dongani nasida padau parmarasen nasida dongani nasida dia ka program na naik siulau nasida di Bogor homa toktong majongjongi sudia ka kegiatan nasida sahat tunamula nasida tulat na nyon toktong di bagasa pangaramotiomu asabuy han pajupang dohota kanatoras nasida Tuhan di bagasa las ni roha suak songonima Tuhan di namarsaka puriam naik patu pahon acara maka tidak ko kaporsiau tu nasida tu tanggal 7 Juli nanengro pos rohanami Tuhan pahibul roha doho pikiran ya kaya nakon nami asa sitong nasida si hutoko ho pujon nasida nak tua katikin nanengro pargugu ya kanatoras asa margugu natoras nasida manogunogu akan nasida Tuhan tudalal lomoni roham suak songoni ma Tuhan nang di minggu nami sadarion huwa kami tu adopamu ragam ya kapolayana pakubasio di tonga-tonga ni huriam terlebih di bagasan nasa mingguon partangyangan wek partangyangan remaja naposo sermon lansia sermon perhalado sermon SPH dohot aka kegiatan seksi sosial na naik patu paun nami di bagasan mingguon nang aka latihan kur pasu-pasu saluhuk na Tuhan akaulaun nami homa Tuhan nama jongjongi sudia akaulaun nami asanggia marlos ni roha hami sadahami Tuhan ni rahutan holongmu mamuji pasanga pokot wakatik kinanengro ajar-ajari hami Tuhan asa sitong nang akapamujon nami tu akatik kinanengro suak songonima Tuhan akka rapot seksi na naik patu paon ni akapanitia di bagasan nasa minggon tuktuhi rohado pikiran ni sudi anggota peserta rapat asara ria nasida Tuhan madohoti rapoti asabui mardala kobartulomoni roham suak songonima Tuhan di minggu nami sadarion huwa kami tu adopamu akadongan nami ruas ni huriam natongon wang di bagasan parsahiton terlebih ma Tuhan di nanami inak tapubolo boru nenggolan sian weksada natongon wang o name di rumah sakit pasar rebo dia manami amang desi manulang sian wek 2 natongon wang pemulihan di tonga-tonga ni bagasna nang dia manami amang jehu tasoit weksada natongon waik pemulihan di tonga-tonga ni bagasna suak songoni itu hadisi Ariet taboru hutasoit wek 2 natongon wengok name di rumah sakit Evasari nang dia manami amang iye
gultom we 2 na tongon ngok nabe di rumah sakit cem nang dinanami inang enna pitupulu Kenny Juliati we 2 na tongono name di rumah sakit Hermina Bekasi suak songoni tu hadi inak Pajaita Boru Huta Barat Weksia na tongon ngok name di pasar Rebo nang diamanami Situael Situmorang Weksa Pulusada na tongon ngok name di rumah sakit Polri suak songoni matuhan nang diamanami Situa Albert Sirait sian wek pitu na tongon ngok name di rumah sakit Ciracas asiro hat Tuhan di sudia kadongan nami namar sahiti nunga tukacitan nasida Tuhan alani parsahiton nasida nunga tunglojak kadongan nami Tuhan na mangalului hamalumoni alani mangelek kami Tuhan mangido kami tuado pamuna badiai asiro hat Tuhan di sudia kadongan nami namar sahiti surduk komatangamuna badiai nagok pasu-pasu majama pamatangnya kadongan nami namar sahiti asanggia marhite tangami Tuhan sa tari parhamalumon nasakwe itu nasida asa tumibu bolok tangkal parsahitoni sa pamatang nasida tumibu hami marolo polo marlas ni roha mamujiho masih hollo pehami Tuhan liano mu kagajang umur liano mu hamalumon asanggia marhite siani Tuhan lam dita danasida siro tolong suak songoni ma Tuhan nang di minggu nami sadarion hubua kami tu adopa maka dongan nami ruas ni huriam namar ningot diakka ulang tahun nasida ulang tahun hatu tubuh ulang tahun pardonga saripion asiro hat Tuhan tok tonggo pehami mangido tu adopam lam tabaya kagajang nyumuri di nasida tabaya kapasu-pasu silas ni rohai asanggia marhitesiani Tuhan lam ditadana sida sido tolong satokin na Tuhan mula bemahami naing mulakan madapoto na kabagas nami ho matuhan madongani hami di perdalanan pada wakabataba pada parmaran palas rohanami no Tuhan boy pajupang dohota kanawawolong hami di bagas nami bi nang ditonga-tonga di bagas nami dongani ramoti pasu-pasu hami tuhi toktong roha doho pikiran nami asa saya masih hol kami roh marpungu marsaur di joromon jalo matuhan ilhilik pangiduan namion marhite-hite guarnya nakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin dinamarede hita bukwede onom ratus ono puluonom laos tapasaha mapelean na paduahon Situ
Ali de bata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut silele na denga doho nasaw libasa na mauliutus. Hupasahatami masya na nilihomi tuhami pelean nami tuho. Say jalo may gabi wap na hutchus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa para siya kami pilianon pati bulhok karajom. Dito nga tonga ni huriam do di Portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti tordim. Asalam tadahami godang silawlomi tuhami. Asalam girgirhan madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali Tuhan Yesus Kristus jala debata nami. Hamuliao doho puji-puji amar dihoro di saliling-lilinga. Nunga di tau kona porsuk. Use mudarmu humoko pami pardosa. Asa Tuhan ngoluak kami. Disuruh horo sisiamu mamaritaho barita nauli tu Portibion. Alanido benalas rohanami nuaing. Ay nunga sahat Tuhami baritai. Gabi jungolo hami jupangan, martibako nakabangso nasing. Sa ileo mator di parbadia Tuhan, asa mangoloy ham, diajar doho di poda siya katam. Sa itabay hapor siya nami, jalalokangi rohanami siya Portibion, asa jolma nabadia hami, jalanay baru hami. Di parbagahodo, uloamu pangiduan nami, asimaroham dohot dia kana sotumadaho dohot akaparugamo nasing akana hudul dihahulomoni saida dasi nasida ro asa dohot nasida marpungu di huriam sungguli marohani halak Kristen suru manasida mamaritaho barita nauli asa tau sira dohot palito nasida di Portibion sai ramoti mahuriam jala parsahalaya kaparhaladum lau mamaritaho katami doho patulus sosaka sai suru maka pangulana burju tu sigotilon na labasin asa di papungu nasida natau tu harajaom sai ramoti jala pasu-pasu maka daposom na pararatok karajaom di tonga-tonga ni nasotumadaho doho parugamo nasing leo tunasida gogo, benget ni roha, haporsiaon, doho pamopomo di roha, asa pirto dina manaon-naon, paimahon akanaolo pangoluon. Say leon apul-apul to akapangula na loja, apusi mailuilu siya matana, say marparbue baen ulaon nasida, asa marolopolop nasida mamujiho. Say ramoti makahuria naug pinapungumi idukna rodi ruasna padaw siya nasida pangaleleon manak pangarupaon ni parjahat sayunang loas tarabat hararara ni barita nauli say padema makamusuna sayarahom mahala na disadok tanon asarya nasida rotuhuriam sian utara rodi dangsina sian habisaran rodi hasudutan asado muhami sada huria nabadia namar hatopoton Tuhan Yesus Kristus ido raja dohot Tuhan baik kasangapon ni debatama saliling nililinga amen alia manami na di Banua Gijang say pinarbadia magwarmu say Roma harajaomu say sao malomoni roham di Banua Tongaosongo na di Banua Gijang leo matuhami sadario kangolua siapari sesama dosa nami songo panesa nami di dosa ni donga namar dosa Tuhami
Unak kami togyo tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaor homa damena tutod di munabi. Amin. Shalom, horas marita saluna. Pasar juga di rawa